Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer e ser an Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1 de lapar de nou frer Rajab Asfar. Li pe demann konsernan enn scheme, enn fund, enn pension fund ki apel United Mutual Superannuation Fund. Eski li permisib sa? Tou bann scheme, tou bann scheme pou pansion, tou bann fund, si li enn kiksoz ke dan diskresion de lanplwaye, savedir ke li gagn drwa mete, li gagn drwa pa mete, li gagn drwa kontribie, li gagn drwa pa kontribie. Alor, dan sa ka la, li bizin kontribie selman e li rekiper selman sa ki li finn kontribie. Si li kontribie 100 000, li pran selman 100 000. Alor, donk, li pa gagn drwa benefisie ni plis ni mwins. Me par kont, si enn fund, si enn scheme ki li dan diskresion de lakonpagni, konpagni la ena enn fund, li kontribie pou so travayer. Alor, so travayer, li ena enn 10 travayer, sak travayer, tou le mwa, li met, sipa, 2000 roupi. Li kontribie pou zot, e alafin, dan matirite, kan zot gagn pansion, lerla, li donn zot sa som la, e sa som la, vedir li friktifie, swa pou investisman, swa pou ninport ki zafer. Eski sa travayer la, li gagn drwa benefisie avek sa? Wi, li gagn drwa benefisie. Parski li parey kouma, vedir pansion gouvernman, National Pension Fund oubien ninport ki fund, ke sa travayer la inpoz lor li, vedir enn dediksion de so lapey, inpoz lor li enn dediksion de so lapey. Over and above sa dediksion la, sa lapey, sa poursantaz ki travayer la mete, gouvernman li fer enn lazout ladan, e answit, lerla, li gagn bann dividend, et cetera, oubien bann lezot sours larzan ki gouvernman kontribie dan sa fund la. Alor sa, li pa dan kontrol du travayer. Alor, vedir sa larzan la, ke travayer la, li pa accountable. Savedir, si li gagn sa kom form de kado, oubien kom enn sipor, li pena okenn problem. Savedir, sa, li aplikab dan tou bann instans, e tou bann scheme. Savedir, United Mutual Superannuation Fund, si li pena okenn, si li pa opsionel, li inpoze, oubien sa, si li dan diskresion konpagni la, alor enn travayer, li gagn drwa benefisie avek sa. Kestion swivan. Mwa, enn madam, kan mo ti pe fer namaz, mo ti pe lir Koran, alhamdulillah, e zame mo ti pe kit mo namaz. Zame mo ti pe kit mo lakaz depi mo marye. Me depi an zanvie, mo pe gagn bann move panse konsernan din. Kan mo fer wazou pou al fer namaz. E dan namaz osi, e kan mo lir Koran, li fatig mwa boukou. Malgre ki mo fini fer ruqya, hijama, me mo pa santi mwa bien, koumsi mo pa pe kapav lir namaz kouma bizin, ni mo pe kapav res dan lakaz. Mo pe bizin enn ed, si ena ki dua, azkar, ki mo kapav fer pou gagn shifa. Kan bann dimoun zot santi zot, vedir pa dan zot lapo, zot pa santi zot bien dan zot lapo, zot latet fatige, zot gagn bann move panse. Tou sort kalite move panse, lor larelizion, panse swisider, oubien panse gagn degou avek zot mem, gagn degou avek zot lavi. Alor sa, se boukou bann sign. Parmi bann sign, zot kapav gagn, setadir pas par enn depresion. Oubien zot kapav, vedir, sa sign la, li demontre zot finn gagn lizie, zot finn gagn leker. Oubien zot ena enn, zot kilpabiliz zot mem pou enn sertenn bann erer ki zot finn fer. Ena plizier rezon ki enn dimoun li kapav gagn sa. Alor, sa ki ou bizin fer, premierman, ou bizin get enn sikiat profesionel, ki ena konpetans, ki ena lexperyans, ki ena repitasion. Nou pa al partou, nou pa al kot ninport ki sikiat, nou pa al kot ninport ki sikolog. Alor donk, nou al kot enn dimoun ki vreman li koni pou sa travay la. Alor, ou explik li ou ka, ou tir tou sa ki ena dan ou leker, ou explik li pou li kapav ed ou. Si o ka ke li pa trouv nanye, pena okenn kiksoz, vedir sikolozik, pena okenn problem, vedir sikolozik ladan, alor la, probableman, ou kapav finn fer fas avek, vedir, bann lezot problem, setadir lizie. Alor, si ou dimoun fer ruqya, alor si li kapav pa lizie osi, me li kapav opsionel, li kapav potansielman, li kapav enn kiksoz shaytan. Shaytan, demon, li met bann move panse dan latet. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, se enn de bann mwayin kot shaytan, lemal, li vinn agas enn dimoun. Li fer li vinn res malalez. Li fer li pans, li fer li fer bann move rev. Bann rev ki fer li sagrin, bann rev ki fer li, vedir, agase. Oubien li met bann move panse dan so latet, ki koumsi li dekouraze avek lapriyer, avek ibadat. Li dekouraze avek so fami, li dekouraze avek lavi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, dan hadis ki raporte par Bukhari, "Ya'ti ahadukum ash-shaytan", shaytan pou vinn ver zot, vedir dan zot panse, "fayaqulu, man khalaqa kadha?" Li pou dir, Shaytan pou soufle dan zot panse kisannla finn kre lesie, later, et cetera. Alor, ou antan ki mizilman, ou pou dir, be Allah. Answit, ziska ki li fer ou dir kisannla finn kre zetwal, kisannla finn kre sa, kisannla finn kre Allah, kisannla finn kre Bondie. Alor, antan ki et imin, ou koumans anbarase, ou gagn per avek sa bann kalite panse la. E sa, li rwinn ou alinteryer. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki finn dir kom solision, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir, aret pran sa bann panse la kont. قل آمنت بالله, dir, mo krwar dan Allah, ولينته, e arete avek sa bann move panse. Ki vedir, nou bizin pa donn linportans sa bann move panse. Dan ou ka, ou get enn sikolog oubien enn sikiat de renom ki kapav ed ou. Si sa pa marse, ou fer ruqya, si sa pa marse, lerla ou ignor sa bann move panse la, repran ou lavi an me, viv, vedir lavi normal, dousman, dousman, li pou disipe. Me kan ou asize, ou koumans kontign pans sa, ou koumans gagn sagrin, ou koumans dezespere, li pou anpir, ou sitiasion pou anpire. Boukou dimoun, alhamdulillah, ki finn vinn get mwa pou sa bann kalite problem, sel solision ki mo'nn dir zot, se ignor sa, e mo'nn montre zot kouma fer li, ignor li dousman, dousman, vedir pa pran li kont, e pa les sa bann move panse la, pa lager kont sa bann move panse la, me ignor li. Pa lager, pa repous sa bann move panse la. Pa reazir par rapor a sa bann move panse la. Dousman, dousman, li pou kit ou sa bann move panse la, inshallah, ou fer dua. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo res dan apartman. Alor, dan parking anba, ena boukou bann sa, zot fer bann malprop partou, mem dan leskalie. Toulezour, mo bizin netwaye, e ena boukou bann dimoun donn manze. Eski nou kapav dir bann dimoun la aret donn manze? De lapar de nou ser Samia Ramjan. Bon, ou pa kapav inpoz lor dimoun ou swa ou. Si ou pa kontan sa, ena dimoun kontan, ena dimoun kontan, vedir donn zot manze, et cetera. Alor, plito ou bizin gete, vedir si ou abit dan apartman, bizin ena bann lalwa. Bizin ena bann rules and regulation ki aplikab lor bann abitan de sa apartman la, de sa batiman la. Alor, donk, dan sa ka la, sa ki ou bizin fer, ou bizin gete si dan ou kontra, e dan ou bann kondision, se ke nou pa gagn drwa swegn zanimo, nou pa gagn drwa donn zanimo manze anba. Me lerla ou fer rapel a sa bann lezot bann dimoun la ke, gete, pena enn sel dimoun ki reste, si zot, zot kontan zanimo, mwa mo pa kapav, avek sa bann malpropte ki partou, partou la, vedir ou koz li a lamiab. Parski ou pe viv avek bann vwazin, vwazinn, nou bizin konn viv. Alor, nou pa bouskil nanye, nou pa fer ditor, nou pa lager, nou pa fer bann problem ki demin nou met noumem dan problem. Si 10 dimoun dan sa lakaz la kontan nouri sat, ou pa kontan, ou pou santi ou, vedir tousel, ou pou santi ou minorite, ou pou gagn problem. Alor, toultan nou trouv enn solision a lamiab. Si sa pe persevere, mem lerla ou get propriyeter oubien zeran, oubien sindik, lerla sindik, li, li fer so travay. Sindik ki bizin fer travay, me ou, ou pa al rod problem. Si ou kapav donn enn konsey, meyer. Ou dir ou bann vwazin, gete, li pe fer malprop, sa pe anbaras ou. Ou koze, si koze pa'nn marse, lerla ou get ou sindik, sindik li fer le neseser, ou pa fer problem avek ou bann vwazin, vwazinn. Kestion swivan. Salam aleykoum, si an ka ena enn lisien ki tous avek nou linz lezerman, me mo lav li ek delo, eski mo kapav fer swalat ladan? Swa oblize sanz linz la, de lapar de nou ser Hussein Nadia. Alor, normalman, sa ki lopinion pli otantik, se labav e lasaliv lisien ki inpir. Par kont, lisien la, li pa inpir dan so lekor li. Se so labav, so lasaliv ki inpir. Alor donk, si lisien la finn tous avek ou, li pa afekte ou linz. Li pa afekte ou linz, ou gagn drwa fer swalat ladan. Sof si, kom prekosion, si lisien la, vedir, par exanp, li'nn mouye avek lapli, oubien li'nn transpire, e li'nn tous avek ou linz, ou santi, vedir, ena enn imidite lor ou linz. Lerla ki ou fer, ou lav sa bout la kom prekosion. Ou lav sa bout la kom prekosion, ou kapav fer swalat ladan, pena okenn problem. Kestion swivan. Assalamu alaikum, Sheikh, kan enn personn irine e pa finn gagn delo, pa finn servi delo, eski li bizin refer ghusl pou kapav fer swalat? Non, li pa bizin pran enn bin. Si enn dimoun finn arive pou enn sirkonstans, li'nn al fer so bezwin, li'nn al irine dan enn twalet piblik, par exanp, oubien alekol, oubien dan travay, li pa'nn gagn delo. Alor, donk, sa ki li fer, kan ariv ler swalat, si li retourn so lakaz, li lav so lekor, lamwatie lekor. Me sinon, si li dan bann plas kot li andeor so lakaz, li sinpleman rant dan twalet, li lav, vedir selman, vedir so parti prive, e li lav sa plas, so souvetman, sa plas kot sipozeman kapav inn gagn lirinn, li lav sa bout la, li kapav fer swalat dan sa leta la mem. Kestion swivan. Salam alaikum, kan nou fer ghusl, eski li sifi pou nou dir enn fwa bismillah, swa kan nou fer wazou oubien kan nou dir bismillah, de lapar de nou frer Alfaz Pierre-Bax. Kan enn dimoun pe fer ghusl, isi nou pe koz ghusl janabat. Alor donk, si ou pe fer wazou, li sifi ki ou dir bismillah kan ou pe fer wazou, sifi, ou pa bizin refer bismillah kan ou fer rousel ankor. Savedir kan fer wazou ki nou fer bismillah, parski kouma nou fer rousel? Nou fer rousel, nou rant dan saldebin e nou lav nou lame, si nou pe fer rousel depi enn resipian, me si nou pe fer rousel depi dan dous, alor donk nou lav nou parti prive, nou sex. Kan nou fini lav nou sex, lerla nou fer wazou, nou dir bismillah, nou fer wazou, e answit kan nou fini fer wazou, nou lav nou latet, e nou pas ledwa dan nou latet, dan nou sevelir, e answit lerla nou zet delo antie lor nou lekor. Sa se rousel. Alor donk, kan ou fer wazou, se kan ou pe fer, kan ou dir bismillah, se kan ou pe fer wazou. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo enn madam, mo'nn aret travay, inn gagn 3 an, mo ena enn som larzan an bank. Eski mo bizin tir zakat? Di moman ki som larzan ki ou pe dir an bank la, li'nn ariv limit, li ankor dan lalimit, vedir 85 gram lor so valer. 85 gram lor de 24 kara so valer. Dizon par exanp, la, a tit dexanp, sakenn bizin gete Labank de Moris, komie li pe dir azordi so pri. Dizon li dir 1 gram 2000 roupi. Alor donk, pou zakat aplikab, fodre ou ena 160 000 roupi, 170 000 roupi, 85 par 2. Savedir par 2000, fer 170 000 roupi. Si ou ena dan labank enn som de 70 000 a monte, ki finn fer 1 an dan labank, 12 mwa kalandriye liner, lerla zakat aplikab lor la. Par exanp, ou ti ena 300 000 roupi an bank lane pase, ou'nn tir zakat 2,5 poursan. Savedir ou 2,5 poursan de 300 000, ou'nn tir 7,5 mil roupi, 7500 roupi. Komie ou reste? Ou res 293 000 roupi par apepre. 293 000 roupi. Eski zakat frape lor la ankor sa lane la? Biensir, parski li, on veut dire, odesi de sa barem minimal. Savedir, barem minimal, se 170 000, si nou pe baze lor 2000 roupi gram. Trwaziem lane, ou'nn tir, vedir 3 poursan, 2,5 poursan de 293 000. Alor, li pou ariv apepre 285 000. Eski pou ena, wi, toultan ki li odesi, li egal a 85 gram lor, oubien odesi, toultan zakat pou aplikab. Kestion swivan. Assalamu alaikum. Ena enn madam, li donn bann sa, bann sien eran a manze. Eski mo kapav donn li kas lintere pou aste manze pou bann zanimo eran? Non, fodre pa nou ouver sa laport la, parski enn laport ki tre danzere. Si nou pou al montre ke nou kapav servi li dan enn fason, savedir nou pe al servi larzan lintere dan enn fason, ena mil e enn fason ki nou pou al servi li. Nou pou al servi li pou pey dimoun so kontravansion, nou pou al servi li pou pey bann, kan semin kase, nou pou al servi li. Larzan lintere, nou pa servi sa. Larzan lintere, nou debaras li. Meyer fason ki nou kapav debaras li, nou donn li enn dimoun mizer. Enn dimoun pov. Enn mizilman, enn non-mizilman, tou dimoun ki pov, li enn imin. Alor, nou kapav donn li larzan lintere. Si par exanp, vedir lor sak 6 mwa, mo gagn lintere, vedir mo gagn 20, 25 000 roupi lintere. Be si ou trouv ou vwazin ki enn non-mizilman, li dan lapenn, be donn li larzan la. Donn li larzan la, les li benefisie, li ena zanfan, li ena fami, li ena det, alor ou donn li, sa se, vedir dan enn fason. Oubien si ou trouv enn, si ou pena enn vwazin, si ou pena enn vwazin non-mizilman, oubien ou konn enn dimoun mizilman ki dan lebezwin, tre, tre pov, e so sitiasion difisil, li bizin pey medikaman, li pa pe gagn zakat, li pa pe gagn lil la. Alor, dan sa ka la, ou kapav donn li pou, par exanp, pou pey so kouran, pou pey so delo, ou kapav donn li. Kestion swivan. Salam aleykoum, mo trouv lor enn post ki pe dir ke telman enn sa li prop, e si nou servi delo ki sa sa la finn bwar, alor nou wazou li valid. Eski sa sa la so lakras nadjis, inpir? De lapar de nou frer Solomon Alchemi. Sa, li pa konsidere inpir an islam. Le sa, so lasaliv, so labav, li pa enn inpirte. Biensir, vedir nou evit sa bann kiksoz la, me selman li pa inpirte, li pa afekte pirte de nou linz, oubien de sa landrwa, oubien de sa resipian. Bazan lor enn hadis ki raporte par Abu Daoud, enn madam ki apel Kabsha binti Ka'b ibn Malik, li finn trouv so tiatia. So tiatia ki ti enn sahabi, enn konpagnon di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, so tiatia, vedir li finn trouv li, Qatada. Qatada, vedir dakhala fa, li dir, sa tifi la pe dir, Qatada finn vinn kot mwa, mo tiatia finn vinn kot mwa. Lerla, fa dakhala fa sakabtu lahu wudu'an. Mo finn ranpli resipian delo pou li, pou li fer wazou. Fa ja'at hirra fa tashrabu minhu. Alor, enn sa finn vini, enn ti sa, finn bwar delo depi sa resipian ki li sipoze fer ablision ladan. فأصغى لها الإناء, alor motiatia ki finn fer, finn vers sa resipian la pou sa peti sa la, li kapav bwar delo depi sa resipian ki li sipoze fer lablision, ziska ki li finn fini bwar. Alor mwa, savedir Kabsha pe dir, mo pe obzerv sa. قالت كبشة, alor vedir tifi la finn demande, alor donk li dir koumsa, motiatia finn trouv mwa pe get li, pe obzerv li. Alor motiatia finn dir mwa, أتعجبين يا ابنة أخي, eski to trouv sa bizar, o, vedir mo nies? Alor mo finn dir li, wi, mo trouv sa bizar. Savedir koumsi li trouve, be, kouma kapav sa? Enn sa pe bwar dan enn resipian e nou fer wazou avek sa delo la. Lerla sa sahabi la, Qatada finn dir, قال إن رسول الله صلى الله عليه وسلم, ki le mesaze d'Allah finn dir, إنها ليست بنجس, le sa li pa inpir, إنها من الطوافين عليكم أو الطوافات. Alor, parski se enn kreatir ki ale vini a la mezon. Vedir, li koste avek nou, li ale vini, li frot frot avek nou, sa se so natir. Alor donk, pou ki evit anbara, Lislam finn ena fleksibilite lor sa. Savedir, li pa inpir, ni so lasaliv, ni so labav. Vwala, vedir lalwa konsernan, vedir lasaliv di sa e vedir so labav. Kestion swivan. Lor mo papa so terin ki li'nn resevwar kom par de mo dadi, e li'nn striktir enn lie de priyer dan lot kominote. Alor, a okenn moman, mo dadi ni mo papa inn donn X oubien Y permision pou konstrir oubien pou vinn priye lor sa striktir la. Boukou dimoun dir nou ki kapav fer anlev sa e nou regagn nou propriete an antie. Mo kestion, li konsernan mo dadi e so bann desandan. Eski nou pe mal fer an toleran sa sitiasion la? Eski ena pese ki pe et konte pou nou akoz sa bann zafer la pe fer lor nou gran dadi so terin? Ki lalwa islamik dir lor sa konsernan sa problem la? Alor, definitivman, ki li swa enn mizilman, ki li swa enn non-mizilman, nou pa rant lor terin ki pa pou nou, pou nou, mem pou fer lapriyer. Mem si inn ariv ler swalat, mo trouv enn terin, enn terin vak ki apartenir a enn dimoun, ki li swa enn mizilman, ki li swa enn non-mizilman, mo pa gagn drwa rant lor sa terin la san permision, mem pou fer swalat. Parski pa pou mwa sa. Alor, nou bizin konn nou limit antan ke et imin. Vedir nou pa al, vedir al itiliz propriete ki pa pou nou. Alor donk, ki li swa pou enn aktivite, ki li swa pou lapriyer, nou bizin demann permision. Alor donk, si lor terin ki apartenir a ou fami, pe inport kisannla, enn individi, oubien enn sosiete, oubien ninport kisannla finn konstrir enn, vedir enn idol, oubien enn plas pou zot lapriyer, alor san permision, ou gagn drwa reklam ou terin, ou gagn drwa, vedir, demann zot pou anlev sa. Alor donk, sa ki ou fer, ou kontakte pret de sa landrwa la, pret ki konsern sa relizion la, ou explik li lasitiasion, zot ena zot prinsip kouma pou anlev sa bann, vedir bann ti stati la, zot ena zot prinsip, me non pa detrir li. Vedir, ou pa detrir li, ou pa briz li akoz dir mo terin sa, mo fer sa ki mo anvi, non. Nou bizin osi pran an kont sansibilite dimoun. Parski nou pa ti pou kontan dimoun fer sa avek nou relizion. Alor, sa ki ou fer, ou get pret de landrwa, ou explik li lasitiasion, ki sa se ou terin, li apartenir a ou, e ou pou bizin sa terin la. Alor donk, si pret la kapav fer deplas sa bann stati la. Alor donk, a lamiab, tou kiksoz li pou marse e tou kiksoz li pou terminn bien. Kan nou fer enn kiksoz a lamiab, avek lintelizans, avek lasazes, inshallah, parski nou tou imin, nou konpran. Kan ariv problem, kan nou mal azir, kan nou fer brit, lerla sa dezenere. Kestion swivan. Si kelkin abitie tir zakat e dizon li lapersonn inn resevwar enn som darzan adisionel anviron 2 mwa de sela, eski li bizin inklir sa dan so som de kalkilasion zakat? Si par exanp, enn dimoun li ena, depi 2021, li ena, dizon, 200 000 roupi an bank. Sa mwa la, li fer 12 mwa liner. Biensir, zakat aplikab lor sa 200 000 la, 2,5%. Me mwa pase, li gagn 300 000 roupi ankor, kado, kom eritaz. Eski li bizin tir zakat lor 500 000 oubien lor selman 200 000? Li bizin tir zakat lor selman 200 000. Sa 300 000 la, so zakat li aplikab lane prosenn. Lane prosenn, vedir an mars lane prosenn. Sak sours darzan, vedir so rotasion zakat li diferan. A lexsepsion de biznes. Si par exanp, mo'nn fer biznes, mo'nn koumans avek enn kapital de 100 000 roupi. E o bout d'enn lane, mo kapital inn friktifie e mo finn ena 400 000 roupi. Mo ena 100 000 roupi an bank, mo ena 100 000 roupi dan mo lame, 200 000 roupi profi dan mo bann travay. Alor, zakat li aplikab lor 400 000 la. Si lavey, oubien enn mwa de sela, mo'nn fer enn lot vant, mo'nn gagn ankor 300 000 roupi. Savedir 400 000 plis 300 000, 500 000 plis 300 000. Eski lor sa 300 000 ki mo'nn gagn dan lemwa pase la, ena zakat? Wi, zakat aplikab lor la. Kifer? Parski sa 300 000 la, so sours li, sa kapital ki mo'nn koumanse la, mem sours larzan. Tan ki enn larzan li mem sours, li enn profi de sa larzan presedan la, alor zakat li enn sel. Me kan ena diferan sours larzan, so zakat li diferan, so rotasion zakat li diferan. Kestion swivan. Eski gagn drwa met bann vetman ki ena desin zanimo, me bann figir la li pa vizib, de lapar de Zouhaid de Kanada? E si, par exanp, ou pe dir mwa bann figirinn, vedir ki pa paret, li selman, vedir li pa direk, vedir li plain, li black. Enn desin ti bolom, me selman pa trouv so vizaz, pa trouv nanye. Enn ti zwazo, enn ti reyir, koumsi li reprezant enn zwazo, figiratif, par exanp. Alor, pena okenn problem. Ou kapav fer swalat ladan. Me si bann desin ki ena lizie, ena figir, ena limaz, li bien deskriptif, alor ladan ou pa fer swalat dan sa kalite vetman. Kestion swivant. Dan Souratul Rahman, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, limem vedir Rabbul Mashriqayn wa Rabbul Maghribayn. Vedir limem Seigneur de de, vedir kouser de soley e de lever du soley. Eski ou kapav explik nou, please, eski ena de soley, eski ena de soley dan de lemond paralel, parey kouma nou lemond, kelkepar, de lapar de nou ser Shamimara de Langleter? Toudabor, nou get sa verse la. Sa verse la pa pe koz de soley, pa pe koz okenn liniver paralel. Isi, kan Allah subhanahu wa ta'ala pe dir de kouser de soley, de lever du soley, pe par rapor a kouser du soley pandan liver e kouser du soley pandan lete. Savedir, le kouser de soley, le pwin kot soley kouse pandan liver, li diferan avek le pwin kot le soley kouse pandan lete. Parey koumsa mem, li aplikab lor lever du soley. Soley leve lor enn pozision dan liver e li leve lor enn lot pozision dan lete. Se pou sa ke Allah subhanahu wa ta'ala pe mansionn le de, vedir kouser de soley, le de lever de soley, se par rapor a liver e lete. Me par kont, multi-universe, si ena liniver paralel, nou pa kone. Kan nou pa kone, nou pa ni deny e ni afirme. Se sa nou relizion finn montre nou. Setadir, probableman wi. E ena sertenn sahaba ki krwar ladan, ena sertenn konpagnon ki krwar ki ena multi-universe. Depi lepok ki nou pe koz sa, nou pe koz 1400 bann ane, Abdullah ibn Abbas, radiyallahu anhu, li dir ena set liniver paralel. Me pena prev lor la. Pena prev, e se pa parol di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, kan nou pena okenn argiman ki vinn depi Koran, ki vinn depi lansegnman di Profet sallallahu alayhi wa sallam, oka ki li pena nanye a lankont de Lislam, alor ki nou pozision? Nou pozision se ke nou dir Allahu a'lam, Allah konn plis. Nou pa koz plis ki sa. Parski nou napa gagn drwa koz kiksoz ki nou pena konesans, ni denie kelkesoz, ni aprouv kelkesoz. Sof si kelkesoz li a lankont de Lislam, li dir, be li fos. Me si li pena nanye a lankont de Lislam, par exanp, eski ena plizier liniver paralel? Li pa enn kiksoz ki afekte nou relizion, li pa kont nou relizion, li pa haram, li pa halal. Alor, sa, dan sa ka la, nou dir, Allahu a'lam, Allah konn plis. Par sela, nou dir zot, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.